Mae Rhys Francis o fferm Pistyll Uchaf ym Mrechfa yn un o'r genhedlaeth iau sy'n dechrau ar ei yrfa yn y diwydiant amaeth yng Nghymru. Mae'n gweithio adre ochr yn ochr ag aelodau eraill o'r teulu ac yn ymfalchio mewn cynhyrchu stoc o ansawdd uchel ym mynyddoedd Sir Gâr. Ni'n ffarmo 250 acres i gyd a 500 o defed sbiwlo specls a 100 o defed pedigrees wedyn. Ynghyd â'r defaid, mae'r teulu'n cadw gwartheg simental a gwartheg duon Cymreig. Ni'n trial twau popeth adref off porfa, dim gormod o cec, neu mae gormod o cost a chai o profit i gael. Ni'n gwerthu gyd o wyn neu i dymbia Llanbyfyr ac efo'r dar ni'n trial gwerthu'n off yn stores, rhwng 16 months i 20 months yna. Gyda'i dad a Neirin, mae Rhys yn gweithio'n benna, ond mae pob aelod o'r teulu yn ymwneud â'r fferm. Mae sioia hefyd wedi bod yn rhan ganolog o fywyd y teulu, gyda'r sioi frenhinol yn uchafbwynt yn y calendr. Ni'n sioan yn Royal Welsh a ni'n sioan Blue Texels, Warpes a Jacos pob blwyddyn. A mae yna lot o help i werthu stoc os chi'n ennill. Bod Rhys wedi ei fagu ar y ffarm ac wedi bod yn ddigon ffodus i elwa o holl wybodaeth y genhedlaeth hun, ar hyn o bryd mae'n fyfyriwr amaethyddol yng Ngelli Aur, rhan o Goleg Sir Gâr. Mae Rhys yn un o dros 100 o brentisiaid sydd wedi dilyn uned datblygu egwyddorion cynaladwyaidd mewn systemau bwyd a diod, wedi eu trefnu gan Lantra fel rhan o gynllun sgiliau bwyd a diod. Tra i fod yn gwario mwyafrif yr wythnos adref ar y ffarm ac yn helpu ar ffermydd eraill cyfagos, mae'n gwario un diwrnod yr wythnos yn y coleg, rhywbeth mae ei dad a Neirin yn teimlo sy'n angenreidiol. Mae pethau heddi wedi datblygu siwt gymaint. Fi eis i yn coleg, ond erbyn heddi mae pethau fi wedi dysgu wedi mynd yn hen beth. Ac erbyn heddi mae pethau newydd ar gael, mae'n neis bod nhw'n gweld neu cael gwybod ffordd mae e'n gweithio. A mae'n neis lles iddyn nhw i gael diwrnod hyd yn oed a bod nhw'n mynd y coleg a siarad â'i ffrindiau. Maen nhw'n dysgu ambell i beth a cael gwybod pethau na i ni ddim yn neud adre. Mae'n credu mae'n lot o help bod ni'n mynd fyna, ni'n gweld pobl newydd a cymysgu a syniadau a gwecha gytre fi credu. Credu y peth mwyaf dysgu yw'r siwt i tyfu porfa, gwecha ceiau adref a gwecha stoc, rili. Peth mwyaf felly yw'r porfeydd newydd sy'n cael ei gynnig y dyddiau yma. Maen nhw wedi datblygu hadau porfa siwt gymaint. Mae beth sy'n gael heddi nawr yn lot gwell na beth y hadau o'n i'n arfer prynu. Mae wedi dod adre a gweud pwy fath o hadau sydd yno ni a ni wedi trio nhw'n llynedd a mae rhaid gweud bod nhw'n tyfu dipyn gwell na hadau ni'n gyfarwydd a prynu. Gyda'i fab yn ei ddilyn i fewn i'r diwydiant amaethyddol, mae Neirin Francis yn gweld dyfodol positif i gynhyrchu bwyd yng Nghymru. Mae eisiau mwy o fwyd yn y byd o hyd a gobeithio bydd eisiau mwy eto a fydd dyfodol i'r bobl ifanc ar y tir. Ar y cyfan, fi'n credu bod bobl yn sylweddoli bod ni'n cynhyrchu bwyd o safon uchel yn y wlad hyn. Yn sicr mae Rhys yn un dyn ifanc sy'n benderfynol o ddyfodol llywyrchus iddo'i hun ym myd amaeth yng Nghymru. Mae eisiau ffermau ifanc i cario ymlaen mwyn bwyda pawb. Dwi'n joio ffarmo, fi'n credu ffarmo fi moyn wneud a gweithio ffarmo am rest y mywyd.